សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នានៅ lab មួយទៀតដែល lab នេះគឺជា lab នៅក្នុង CCNA2 chapter 2 lab ទី2ព្រោះនៅក្នុង CCNA2 chapter 2គឺមានទាំងអស់គឺ4 lab អញ្ចឹង lab នេះគឺជា lab ទី2ហើយអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងបញ្ចប់មេរៀន CCNA2 chapter 2យើងត្រូវតែយើងមាន lab practice ចំនួន4ដែល lab នេះគឺជា lab ទី2ដែលខ្ញុំត្រូវបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងយើងចូលមើលមេរៀននឹងសិនហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាស្រួលអ្នកទាំងអស់គ្នាចង់មើលមេរៀន CCNA1 CCNA2 ហ្នឹងគ្រប់ chapter ខ្ញុំបាន upload នៅក្នុង sysnet4c.blogspot.com ហើយអញ្ចឹងយើងចូល CCNA2 chapter 2 okay this one okay នេះ CCNA2 chapter 2ចឹងនៅពេលដែលយើង complete course ហើយគឺយើងដំបូង lab ដំបូងនេះ lab CCNA2 chapter 1ខ្ញុំបាន complete ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាហើយចឹងឥឡូវយើងចូល lab CCNA2 chapter 2ម្ដងអូខេចឹងនៅក្នុង lab CCNA2 chapter 2នេះគឺនៅក្នុង lab គឺផ្ដោតសំខាន់ទៅលើ port security មានន័យថាគឺយើងត្រូវ restrict ទៅលើ port របស់យើង port ណាដែលយើងចង់ឲ្យមកតែណាឬក៏ PC ណាដោតចូលទៅដាក់អញ្ចឹង PC ផ្សេងដោតចូលអត់ដាក់ទេអញ្ចឹងយើង configure switch port security នឹងគឺយើង allow តែ PC ណាដែលយើងចង់ឲ្យប្រើនៅលើ port ហ្នឹងឯងអញ្ចឹង PC ផ្សេងដែលដោតចូល port ហ្នឹងដែលយើងឲ្យ allow គឺដោតទៅវាអាច shut down port ហ្នឹងឬក៏វាអាចដោតមាន traffic អាចឆ្លងនៅលើ port ហ្នឹងបានអញ្ចឹងពួកយើងដឹងហើយយើងរៀននៅក្នុង switch port security គឺការ restrict port ហ្នឹងគឺមាន3គឺយើងទី1យើងអាចឲ្យវា shut down នៅពេលដែលអនុស្រ័យមកត្រេះគណៈចូលវា shut down ហើយទី2គឺវា restrict មានន័យថានៅពេលមកត្រេះដែលមានជាអស្រ័យ PC ហ្នឹងគណៈចូល port ហ្នឹងទៅគឺអត់មាន traffic អាចបើកនៅលើហ្នឹងបានទេហើយពេលយើងប្រើជា restrict វានឹង show lock ឲ្យយើងតែបើមិនយើងប្រើជា protect វាអត់មាន lock គាត់អត់ឲ្យ traffic នៅលើហ្នឹងប៉ុន្តែវាអត់មានចិនមានចិន lock អីយើងឃើញអូខេអញ្ចឹងយើងចូលទៅ configure lab ទី2ហ្នឹងបងប្អូនគ្នាពីយើង configure ធ្វើម៉េចឲ្យ switch ហ្នឹងដល់ទៅជា switch port port security ដែលយើងធ្វើតាមនេះតាម information និងតាម instruction ដែលគេចង់ឲ្យយើងធ្វើធ្វើម៉េចឲ្យបន្ទុកយើងបាន100អូខេអញ្ចឹងយើងចូលមើល switch នេះអូខេ switch នេះគេ block អញ្ចឹង switch នេះគឺ file ethernet 031នេះគឺសម្រាប់ PC 1 file ethernet 032នេះសម្រាប់ PC 2ហើយនេះរក laptop គឺ laptop អញនិយាយថាវាជាអនុស្រ័យ PC ចឹងចង់ពេលដោតចូលប៉ុនគឺវាអត់តាមចឹងទៅអញ្ចឹងយើងចូលមើលមួយសិនមកយើង configure switch port អញ្ចឹងនៅក្នុង lab នេះគឺមាន2 part គឺទី1គឺយើង configure port security ទី2គឺយើង verify port security របស់យើងអញ្ចឹងទី1គេឲ្យយើងធ្វើម៉េចអញ្ចឹងទី1យើងទៅចូល switch port យើងពួក IP គេដាក់ឲ្យអស់ហើយអូខេIP អូខេមានអស់ហើយ IP នេះ IP តំណែង management suite ហ្នឹងអីអញ្ចឹងយើងមើល line នេះអញ្ចឹងទី1គេឲ្យយើង assign the command line S1 for this S1 suite 1 and then more port security on FireNet port ហើយ port security របស់យើងតែគេឲ្យយើងធ្វើយ៉ាងអីអញ្ចឹងយើង verify port security របស់យើងអូខេអញ្ចឹងយើងធ្វើ port security របស់យើងដាក់ទៅជា sticky ក៏បានដែរព្រោះ port security យើងមាន dynamic static និង sticky ហើយយើងចង់ detail អាចចូលមើលមេរៀនរបស់ខ្ញុំនៅក្នុង sysnet4c.blogspot.com នឹងឃើញមេរៀន with detail តទៅទៅនឹង mode មួយមួយរបស់ port security ហ្នឹងឯងបងឡើយយើងចូល interface rank ទាំងអស់មកអញ្ចឹង rank យើង rank វាពី01 12អូខេចឹងយើង assign port 2ហ្នឹង fastnet 031 robathon ឲ្យវាទៅជា switch for security ហើយ maximum គឺតែ1ឯងមកត្រេះគឺមាន11ដែលជិះចូល port ហ្នឹងចាំមកទេទី2ដែលជិះចូលដល់អត់បានទេយើងអាចសានវាទៅជា
Siki. Chẳng dừng ở giải mình tổng mặt thay Siki. Chẳng mặt thay Siki mình đây thầm mấy. Hay đài nằm mấy mình đây thầm mấy. Hay start mình đây mấy ạ chỗ mơ mình đi nhưng mà. Chẳng mà giải mình thì Siki. Mấy violation. Chẳng violation cứ dừng miễn bày. Cứ dừng mình protect miễn restrict. Nâng miễn sát đào. Đấy, nó không khai nếu cứ dừng phở với restrict. Chẳng vì restrict cứ phó nó sát đào làm tái. Mặt đây PC mặt đây đây mình chỉ mặt đây đây dương bạn ở dưới vì lớp hồn cứ gặp phần bột traffic như lớn này tại bây giờ sát đáo là đây không mặt đây đây dương ọt bàn lỗ cũng bị sát đoàn phần mà chẳng listic nâng phần check nếu ọt sát đoàn phần còn là listic vì ọt phần bột traffic như lớp hồn nâng mến nâng phải để ăn ở dưới khi cần là chỗ tái vì trên đây chỉ lọc ở dương tại bộ bột thách vì ọt traffic trên đây nó lâu viên nâng hai vì ọt trên đây chỉ lọc ở dương tiền trang nhìn vô violation district. Ok thủ dân làng ấy tôi tỏ máu chùm nội nè set validation port và năng a disable when the validation occur but packet a drop from unknown resource ấy packet bị drop chẳng ở đó port dân từ sạch nào nè còn packet cũng drop ấy. Hãy dùng sức chua mạng tới device bao giờ nó đại mình để ở vị đại mình lớn chứ đại mình lớn như đang đại mình lớn thì sticky nó này công tái dùng set maximum với tàu tầm một mùi vậy là chúng nói ý ghi dùng tàu disable all remain unused port chúng port nào đạt ra mấy những port port phải sản xuất một số lập vậy chẳng port nào ở port ghi dùng disable cho chẳng như mơ port bao giờ miền đầu đỏ mà ok đầu một pay bốn port phải sản xuất pay bốn port chỉ bị pi tiền chẳng những disable là sạch đau là port nào đạt ở port mà rèn giống mình phải xin số lượng bảy bộ mấy như phải đọc pi đọc một phẩy bốn tọ máu bit dưỡng mạnh mùi lửa muối pi ok mình đi check những tạm đo mùi máu chẳng những sạt đòn vía sạt đòn à ok sạt đòn nó chẳng những cho rèn chỉ bit chỉ biết phát dương chỉ biết ghé ok son lơ mùi rèn chỉ biết son lơ mùi đó pi dương sạt down chỉ biết sạt down phát năng ấy dừng xả mới dừng xả phim PCP nắng ok sạc để full lên chẳng dừng một mùa lời nồng bánh ta xin với giống việc bàn lớn mạt về nâng trôi phần nào ok nè dừng mơ nè mạt thay bàn lớn trôi lấy ok nè ok nè mạt thay phần lịch mùi nè cứ mạt thay đó bảo PC 1 hay PC 2 mà thầy bảo PC 2 nhưng những chỗ mới đó hình khởi cái này PC 2 nhưng mà PC 2 mà thầy mắn học tập 1 bởi y ok học tập 1 bởi y PC 1 phải pi sai phèm ok phải pi sai phèm chứ nhưng khơi lớn chẳng còn tụi dưỡng là rồi phải rồi bình nhé chẳng mình tham mà tay sẽ chủ trì với dưỡng cứ dưỡng còn việc gật thảo ấy chẳng dừng chứ dừng vô dừng sạp phát đạch mà dừng phát đạch phát năng sao muối này thì bói dừng phở sạch rú nhưng cái này chỗ mắn phát mấy phát lịch pi hả ok ok chẳng áp ấy chẳng dùng mọi dân xã mới bị đào ạ nè ọt score lên cái ọt đào đây phụ đề xá port nắng cứ việc ọt lộ thì port nắng cứ ọt lộ thì nè port lệch pi nắng cứ việc lộ t
តែម៉ាត្រ69 7 e នេះទេអានេះម៉ាតែផ្សេងម៉ាតែ C5 នេះអត់ឡូទេអញ្ចឹង support ម៉ាតែ security របស់យើងគឺចប់ប៉ុណ្ណឹងយើងដាក់ម៉ាតែវាវិញយើងដាក់ឲ្យ switch PC ដែលជា authorized PC វិញsuccessful โอเคអរគុណអ្នកទាំងអស់គ្នាសម្រាប់ការទស្សនានៅវីដេអូ CCNA2 Lab 2នេះអញ្ចឹងបងអ្នកទាំងអស់គ្នាមានជាសំណួរអាច comment នៅពីក្រោមនេះបានអរគុណ